Samung tangya salbrumno beraio hinwi hinjakmani yagulo buphano no bokhorogo da bai tankha bwsla. Patimungni yagulo thwimrajak khe Dolai Hangkor sakam nogo tubui phaikha bono nokni borokrok. Bini mung Chiranjit Reang. Patimung chasal phungo Ambassa bwkhasteni puro. Kiranjoy Reang. Tam Reang? Kiranjoy, Kiranjoy. Kiranjoy Reang. Boyos bwswk nini? Ani 48. Tamo wngkha salo gotona tini? Sadi. Bwkha. Ani bwsala o matang rok kobor wng tongma ba. Aro at kaisa phaiwi. Kobor ni bwsla kobor? Bwswk din jora kobor bo? Bwswk balok kha kobor wngmani? O puja rok khai khe kisa rok, kisa rok komigo. Oh, oh. Tabuk wngkha khe puja to khaiya bo, ang nong kha mani. Engkhe emne ono, emne walaima rok kwrwi ya bwla, walaima rok tong. Kaham kwrwng tongma sa, abo tam khai tamni phaikha. Ang atwi siya khe agile khe kaham tongo. Oh. Ani bwsata. Tabuk khai nwng tamo naisa hwnkhe? Tamo naimani bwsano bang. Tabuk mamla rok nai nwng tabuk? Naiya? Mamla rok naiyo de wngsungo? Naiya? Da tamo nwng mamla rok nai wngsungo? Naiya. Naiya? Ni bwsa se khe mamla naiya nwng? Tar sere mamla naiya. Acha. Ni talo ni. এটা ঠিক আছে। এটা আবার নাচে দেখো, নাচে দেখো। ঠিক আছে, এখন, তখন এখন, এখন। Bo ye bwsala bai twi tei omo ba. Bwsala khe baire thangwi bo thangwi. Bono kok khe rakha khe, mabo khe hamjaya khe, buphano se din sai tang ya. Abo khe hospital o bakhlai ma twi biha gari bo mai thangya, abo gari bo haya, line bo sna ya, lama bo kwrwi. Abo Para biyang? Purnoji para. Pore kotor somoy ghotona? Time koita wngkha? Time le abo le emni 10ta rok somoy se wngnai nai. 10ta khe ma khe bo 1ta rok wngnai. Hwnkhe tak bo jaga twi phaikha se norok no? Bo jaga mo? Bo Kulai hospital o. Bini mung tamo khe boyos bwswk? Boyos bwswk rok no? Boyo 40 rok no. Acha, basla mung khai? Basla ni? Bwsala de. Chompo. Chompo Kumar de. Chompo Kumar. Reang. Koina khlaio. Bini bwsala khe Rajasthan o thangkha. Thangye borom khaya. Aro borom khani 1 bosor khe phai, 1 bosor phaiye. Taphano kunu sini khe bini wngsa tong kunu sini kaham no tongo. Ang khe mano sabo khe bini na beraio tma war tong na. Hingke bwkha khe sori chaya, bwkha bo rang mahaya tongo. Rang bo haya. Rang mahaya khe tongkhe, amo khe bwsala khe jatha lai khe bini abo borom thangno thang ba abo tai ha. Hingke bo bini bihik pho se yathek se asa yathek se. Yathek se kwrwi bini hingke miliya. Tak bini bwsla boro? Bini bwsla bo jaga tong? Bwsla phano o tongo. Hwnkhe no kota song saima kasa go amtwi bulai lai no? Gothona to chwng phemba 11ta, 11:30 rok mano. Hwnkhe ang pore norok tak hospital o phika. Doctor tam sakha sa doctor rok? Doctor na. Tabuk doctor rok tam sakha? Doctor rok to masa CT scan rok khe ha. Hwnkhe police rok phaikha sa police rok? Police rok to pura sar song khe joba rok la phai ha, ma ha. Tao bono kunu thang romno romya bo song samya. ঘটনাটা বলতে আমরা এই আধা ঘন্টা আগে খবর পাইছি যে 4.5 মাইলের পূর্ণজয় পাড়ার থেকে একজন ইনজুর্ড পারসন আছে কিরণজয় রিয়াং, বয়স অনুমান 42 বছর। তার ছেলে, তার ওই চম্পা কুমার রিয়াং নামে তার ছেলে, 19 বছর বয়স ছেলে। চম্পা। হ্যাঁ, চম্পা কুমার রিয়াং। চম্পা কুমার রিয়াং ছেলে তারে দাও দিয়ে কোপ দিছে মাথাত। এরপর এখন হসপিটালে জিজ্ঞাসায় জানতে পারি যে তার ছেলে ওই দীর্ঘদিন যাবত থেকে একটা মানসিক দিক দিয়ে তেমন বেশি ভালো না। আর পরে তার আত্মীয় স্বজনদের মাধ্যমে জিজ্ঞাসায় জানতে পারি, তারা আবার তখন আইনি আশ্রয় নিতাম না, তারা সামাজিকভাবে দেখবো এটা। আচ্ছা। আপাতত তেমন সিরিয়াস তেমন কিছু ম্যাটার না। আজকে কয়টার সময়? আজকে সকালে ওর ঘটনা 11টা 10-এর দিকে ঘটনা হয়েছে। আচ্ছা। তখন গ্রামে কেউ ছিল না, আসলে একটু বাজার বার শনিবার, তো সবাই বাজারে ছিল, তার কারণে রুগীটা আনতে একটু দেরি হয়েছে। কোন জায়গায় আছে এখন রুগী? রুগী অঙ্কুলা হসপিটালে আছে। আচ্ছা, অবস্থা কেমন? অবস্থা ভালোই মোটামুটি। Patimungni yagulo thwimrajak khe Dolai Hangkhor sakam nogo tubui phaikha bono nokni borokrok. Phiyaba borokni kamini lama belai hamyani bagwi sakam nogo sokpainani belai jwngjalo kwlainani nangkha Chiranjit Reang. Ambasani simi Sekhorni kokthum Chini Khorang.